Te bekkunore mui mo video bot welcome gorong. Te ecche ei video bot mui tomare sigem be olode, te mottun honna comment gocche siyen puri pellongoi. Te je ei topic-ko mui important bile mone gocchong. Te je je nahi Facebook use goro, te tara ek dagi hi hon, mane ek dagi hi babon, Facebook-ko nangan mane dol no pan hinette ba hono karone tara Facebook-ko nangan mane bodulibar san, change guribar san. Te hintu ek dagi mane no janon change guri, hengeri change guribo. Te sebar more ekjone comment gocche, nangan honna puri pellongoi, mane sebar puri pellong, nangan video banebar agedi sebar puri pellong. Te more comment gocche de olode mane Facebook-ko nangan bile Changma ligadi hengeridi mane banebo. Te bile sen no jane, te sen sige dibette. Te mui ecche ei video bot ole seno sige dim, plus aro jar jar nahi mane Facebook-o nangan change guribar porane oi, seno sige dim. Mane ikko video den topic-o dokke otte. Te jar jar nahi Changma ligadi mane Facebook-o nangan thobar porane oi, te to jenebek ei video bo sei sai. Te jar jar nahi mane bana bana Facebook-o nangan change guribar porane oi, teyo change guri janibo. Te jar jar nahi mane ani problem age, te ei video bo ekka mon di so, ei video bo judi sode oi, mane complete knowledge tumi peba ei video bottun, mane Facebook-o nangan change guri janibade. Te video bo bej lamba noi para, bej time nosto no gurinei ikko video bo suru gorim. Te video bo suru no otte olode mui tomaidu hojoli gorim ekka ei video bo ekka mon di seba. Te judi gom lage de ekka hamakkai like guri diba. Te channel di hamakkai subscribe guri gura je age notification bell tai sot all gurinei ragebade. Te abo video bo suru guri. Te jar jar Facebook name, mane Facebook profile name an change guribar porane or, mane Facebook-o nangan jar jar change guribar porane or, hi gora porette? Tomar akko bego first Facebook apps-o open gora poribo. Te ibet degotte mo Facebook apps-o age, te mui ikkunu siyen open gurim. Te siyen open gorana poredi olode mo Facebook-o ibet hulo gelegoi. Je Facebook-or nahi mui nangan bodulibar sangor, se Facebook-o mane hulo gelo. Te tumi je Facebook-o nangan bodulibar so, se Facebook-o loi mane tumi se Facebook ID bo loi tumi Facebook apps-o bidire login oi jebade. Te login oi jenar poredi tumi hi debade, iyot dagedi tinen dag deba. Ei se tinen dago ugure tomar sibe poribo de. Te mui seno ugure sibi dong, se tinen dago ugure. Te tar pore ibet olode iye ikko present agede Facebook-o nangan ibet degor. Te iben ikkunu mui tomare bodoli degem. Te bodolde olode hi gora poribo? Se tinen dago ugure sibi subai toledi ekkena jeba. Te toledi janar poredi ibet tumi aa ikko option debagi de ibet setting and privacy guri degor. Te seno ugure tomar sibe poribo. Te mui seno ugure sibilung. Te seno ugure sibi subai olode aro ek pala ikkunu ibet setting ecche. Te amar aro ek pala se setting ano ugure sibe poribo. Te seno ugure sibi subai olode iyot ikkunu balukko option ebak. Te ibettun olode bego first option-o tumi debagi de olode personal information. Ei se personal information-o ugure tomar sibe poribo. Te seno ugure sibi subai ikkunu aro iyot general information ecche. Te ibet olode bego first agede ibet nangan, mane name age. Present ikkunu Facebook-o nangan jen age, se nangan ibet ikku tumi debagi. Te ikkunu nuo name, mane nuo nang todo gele olode amar hi gora poribo? Ei se name-ano ugure ibet arrow degor, sibe ugure sibile obo name-ano ugure. Te name-ano ugure sibi subai ikkunu aro ekko page ebo, jot nahi tumi ajol Facebook name-an debagoi. Te sot olode tomar hi gora poribo de, se nangan habi didai, te nuo nang tomar thoi poribo de. Te ibet ikkunu loading or, te loading onar poredi ibet ecche. Te ibet ajol nangan olode ikkunu agede, siyen iben ami hi guri pebonge, iye iyot diyen nang age, indi habi di pebonge. Te habi didai tar pore je nang tobong, sini ikkunu ibet lega poribo de. Te bego first olode mui iyen habi didong, te tomaro tomar nangan akko habi diba agede iyen, te nuo hi toba sen legi dibe bade. Te ibet mui iyot habi dong, te habi denar poredi tomare mui degem. Te aro ekkan olode jar jar nahi mane Changma ligadi thobar porane oi Facebook-o nangani, tarar hi gora poribo? Tarar olode bego first akkoi Changma keyboard-tan enable gora poribo. Mane Changma keyboard ekkan age, sen akkoi enable gora pore. Sen enable goranar poredi te tar pore Changma lega legi parede. Te je je nahi esong Changma keyboard enable guri no jano, te mui sen age ekko video baneyong, hengerini Changma keyboard enable gore. Te se Changma keyboard-tan enable guri urai, tar pore tumi Changma lega legi paribagi. Te je je nahi no jano se video bo tumi sei sai, tar pore ibet Changma lega diyo toma nangan tumi bodoli paribagi. Te Changma lega di bodolle olode hi guribade tumi, akkoi se Changma keyboard-tan enable guriba. Te Changma keyboard-tan enable gorana poredi te ekkuno do mo keyboard-tanot ibet tumi hono Changma lega no degor. Mane Changma lega nei, ibet ikko English agede. Te iben bego first amar hi gora poribo? Ibet ikko globe agede, sibe ugure sibi tebade. Te sibe ugure judi sibi tode oi, ibet keyboard-tani option-ani ebo. Iye ibet mor Changma keyboard age henette Changma guri ecche. Te se Changma-ano ugure judi sibonge oi mui, te ibet iye Changma oi jebakkoi ikko alphabet-tun. Te ibet bekkun ecchon Changma okkorun. Te tar pore tumi ibettun Changma lega di legi lugai thoi pariba. Te ibet olode mui Changma di iye so, Changma lega judi legonge ibet lega jeba. Te hintu mui Changma di no thum, je Ingreji thum be. Te iben hudlung olode jar jar nahi Changmadi thobar porane or, tara engarinei thoi paribakke. Te iben mui habi dong, te iben habi dide olode mui tomare ekku Ingrejidi thoi degem be. Te ekkule English keyboard-tan mui enable guri dong. Te tar pore ibet olode mui je Facebook-o nangan thom siyen ibet legim. Te ibet legiluk olode iyot first name, te tar pore ibet last name-ot dim mui de olode ai ekkan. Te engarinei tumi jar jar nahi change guribar porane tumi change guri pariba. Te ekkunu change goronnar poredi tomar ekkan ibet lega agede olode ei box-o bidire. Tumi mane judi mane tomar name-an, Facebook nangan change gorode oi, ecchettun duri jabotturi het din pure no jai tabotturi ar nuo nang bodolibar sele bodoli no pariba. Tar mane ecche judi change gorode oi, het din no pore te tumi change guri pariba. Te bekkani fill up guri didai nuo nangani, hi guribade tumi ikkunu ibet review change agede seno ugure tomar sibe puribo de, mane save gora porette. Te seno ugure ikku mui sibim, te seno ugure sibi soba ikkunu ibeni bekkani save gora jabo. Te mui seno ugure sibilung, te seno ugure sibi soba ikkunu olode amattun magibo de olode Facebook password-to magibo de amar. Te Facebook password-to magile ibet hi gora porette tomar ibet Facebook password-to ibet mari di porette. Te mari dena poredi tar pore hi gora puribo iyot save change agede sot tomar sibi di puribo de. Te seno ugure sibi didai olode tomar Facebook-o nangan bodola jebogoi. Te mui ikkunu ibet mane no bodolim, iben bana tomare degelungi. Te jar jar nahi bodolibar porane oi, tumi bodoli pariba engarinei. Te jar jar bodoli no jai, mane problem judi face gorode bodole se no janile, mottun aro comment gurinei pijo guri pariba, mui tomare comment-ot reply dim. Ecche video bole bana iben, te aja gorilung ibar jen bujei dilung mane jengarinei tomare degelung, hengarinei change gorana nangan, ibar tumi ei video bo se sai change guri janiba. Te je je nahi mane esong no bujo, tumi aro mere aro mane comment guri pariba, hi no bujo. Te je je bujjo do tomar bala hoda. Te ebo bej video bole mane gurinei mui ekko video bo endode thum gurim. Te video bo thum no gotte olode mane tomare do hojoli gurim be. Judi esong mo video bo like no gorode ekka video bo hamakkai like goro. Te je je nahi esong channel subscribe no goro ekka hamakkai subscribe goro. Te Changma ijebe mane more ekka hamakkai guri support guriba bili aja gorong. Te support guribatte ole channel subscribe guri gura je huda notification bell tai sot all gurinei ragibade. Te all gurinei thole ole tomaro lab obo. Mui enne nuo nuo video banele sokkene tumi udisso pebade. Te ebo video bo endode ekkunu thum gurim.